Ruai dah hăng tơlơi truh ƀơi lŏn anai. Yua dah abih bang kơ tơlơi mơi tui duah, mơi tui sem met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn jing hrơi anai mơi hmâo mơnit mông biă mă mơ̆ng guah, kơ 9 mông kiăng pơđĭ samơ̆ ƀu hmâo lu bruă. Anŭn tơlơi anai kơ pap ñe abih bang ayŏng adơi kiăng pơmthưr hăng tơlơi pơhing. Grăp mơnit mông, grăp rơbĕ, brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Tŏ mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp kơnuk kơna hăng ƀing Yuan rŏh, laih dơ̆ng kơnuk kơna hăng čar Trung Quốc hmâo tơlơi rŭng răng prŏng. Yua hơget lĕ tơlơi rŭng răng prŏng, yua dah abih bang bruă yua ñu lĕ ñu mŭt amăng tơpul, amăng tơpul djă bruă phŭn kŏ prŏng. Yua anŭn yơh, abih bang ñu pơthâo, Trung Quốc ƀu djơ̆ ñu pơthâo ôh, ñu thâo hơdră kơ ƀing tơpul bruă Mi. Mi ih thâo, Mi ñu ngă lŏm nĕč. Ƀơi lŏn anai ta ƀuh, ñu yua kơ Việt Nam mŭt amăng tơpul Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Pơkiăng ñu mŭt amăng tơpul Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, hơget ñu bruă ñu kiăng ngă, hơget bruă ñu kiăng pơdah lĕ. Ƀơi anŭn blung hlâo ñu pơdah anŭn kơ tơlơi phiăn tơnao ia 981 anai yơh. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn Trung Quốc lĕ rĭm hrơi tăm ñu khiêu khích, ñu kiăng lĕ Việt Nam pơpư̆ laih dơ̆ng hmâo arăng pơtuh sat pơphao laih dơ̆ng Trung Quốc sơkah hơdră. Ñu sơkah ñăm blah anai yơh. Yua anŭn anai kâo kiăng răk biă tơlơi Yuan met wa ayŏng adơi ƀôn sang kâo phrâo hmâo mă hăng tơlơi pơhing anai lĕ phrâo hrơi anai. Anŭn ñu lĕ anai Đảng Trung Quốc liên tục gây hấn và đe dọa chiến tranh với Việt Nam, đang tiến hành triển khai rầm rộ những vụ xâm nhập chưa từng có vào phần công như lãnh hải của Việt Nam. Vào tháng 3, chính quyền Bắc Kinh vừa qua đã cho triển khai 20 máy bay xâm nhập vào Việt Nam, đảo Hoàng Sa và Trường Sa. Không ngừng ở đó, tiếp tục vào tháng 4, quân đội Trung Quốc đã tiếp tục huy động lực lượng máy bay hơn 200, hơn 25 chiếc liên tục huy khắp nơi trong vùng đảo Hoàng Sa Trường Sa. Ih ƀuh yơh. Ñu pơđar hăng tơlơi hmâo pơtê ôh ñu ngă samơ̆ hiư̆m pă Việt Nam ñu khĭn pơdah. Việt Nam ƀu khĭn pơdah ôh kơ tơlơi anai. Yua anŭn ƀu pă. Anŭn ta ƀuh lăng tơdah ñu pơdah yua hơget lĕ. Ñu ƀu ngă lĕ. Ih ƀuh hơdră Việt Nam ñu pơdah. Yua lĕ ñu hmâo mơneč kơ Việt Nam lĕ hăng Trung Quốc lĕ jing ñu đom nư kơ Trung Quốc mrô sa. Dua, laih dơ̆ng ñu dah ñu ƀu kơdơ̆ng. Ñu ngă kơ Trung Quốc lĕ hiư̆m pă, ñu bang ñu či ngă Trung Quốc, tui ñu pui ƀơ̆ng Trung Quốc lĕ. Ih ƀuh. Yua anŭn Trung Quốc lĕ ƀu tui hăng Tập Cận Bình lĕ hăng kơnuk kơna kơ ñu. Ñu ƀu kiăng hmâo tơlơi hil ôh, kơnơ̆ng mă tơngan rơm ak mơai đôč. Pơ ƀing ană ƀôn sang plơi pla, ƀing mă kan, ƀing sĭ mlĕ, ô tơnŏng tơlơi tlan yơh. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai tui hăng ñu lĕ, ñu sơpăn kơ Trung Mi, huĭ, ñu huĭ rơngiă hĭ kơ đảng ñu. Pui dah ñu păn Trung Quốc đảng rơngiă lŏn ala luč. Anŭn ñu dŏ, Yuan pia băn khoăn. Pơ ñu nao hĭ djai, mơ̆ kơtŭn hĭ djai, anŭn ñu ƀu thâo nao ngă ôh, anŭn hă anai tui ñu kéo thời gian hă anai Trung Quốc hil ñu anai lĕ Trung Quốc ƀuh laih hơdră kơ ñu kiăng nao. Trung Quốc thâo ñu lĕ kiăng, ñu kiăng mŭt kơ čar Mi, anăm ñu mŭt. Samơ̆ hiư̆m pă, ñu mŭt čar Mi, ñu kiăng lợi dụng. Ñu mĭn tui hơnŭk thŭn mă mơ̆ng thŭn 2001, mă mơ̆ng thŭn 75 dih ñu mĭn. Ñu mĭn tơlơi mĭn Mi mơsĕ anŭn anai ñu mĭn. Thâo khăp kơ ñu pơmă. Samơ̆ Mi ƀu djơ̆ ñu khăp, ñu khăp yơh kơ Việt Nam. Laih dơ̆ng kiăng blah, laih kiăng djru, Mi ƀu hmâo tơlơi quyền. Yua Mi ñu hmâo ký hiệp ước laih. Mi đưm đă hlâo laih, anŭn ñu trŭn lŏn ala Việt Nam, ñu tuh pơphao kơtuang, tuh ling phan, ling kơhan. Laih dơ̆ng, lu tơlơi soh anŭn ñu ký, čar Mi ƀu dưi blah ôh. Čar Mi kơnơ̆ng djru tơlơi phat kơđi brơi. Hăng dah pơ čar Mi kiăng blah anŭn ñu djru tơlơi phat kơtuang đôč. Laih abih bang anŭn ñu kiăng hmâo tơkai tơngan ñu tui dơ̆ng ñu mă mơ̆ng Mi trŭn pă anŭn čar Hà Nội. Ñu ƀu dưi. Yua hơget, yua anŭn soh tơlơi phiăn quốc tế laih. Yua anŭn tơlơi anai kâo mơi kiăng thâo rơmđung abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta. Laih dơ̆ng ñu lĕ, năm ngoái không quân Trung Quốc đã tiến hành khoảng 380 lần lượt nhập vào đảo Hoàng Sa Trường Sa. Nhận dạng không phận Hoàng Sa, đây là số xâm phạm nhiều nhất trong vòng một năm kể từ năm 1996 cho đến nay. Quân đội Trung Quốc đã đưa máy bay vào Hoàng Sa Trường Sa, trực tiếp bao vây những ngư dân bắt cá khu vực đấy. Như một diễn biến leo thang, cũng vào đầu tháng 8 vừa qua, Trung Quốc điều hành tàu chiến, máy bay, tàu Liêu Ninh, cũng tàu khu trục hạng nặng 055 và các tàu khác để đi qua eo biển khu vực đang tranh chấp ở Hoàng Sa. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă lĕ, abih bang met wa. Hơget Việt Nam ñu dŏ ngă. Laih dơ̆ng ñu kơnơ̆ng păng nao kơ arăng yơh. Ƀu tơdah ñu ƀu ư ôh. Laih dơ̆ng ñu nao ƀuăn ƀơi arăng hiư̆m pă. Tơdah ñu lĕ ôh mơi hmâo bruă Trung Quốc. Thâo arăng nao brơi. Anai kơnơ̆ng ană ƀôn sang đôč yơh. Kiăng, pơ ƀing ñu ƀu kiăng ôh. Yua anŭn Trung Quốc lĕ čar tĭng ngao ƀu thâo pơjing kơ bruă kơ ñu lŏn čar ñu anai ôh. Anŭn hơnai ñu lợi dụng Trung Quốc, ñu lợi dụng Việt Nam, ñu lợi dụng Trung Quốc, Trung Quốc lợi dụng kơ ñu, laih dơ̆ng ñu nao păl kơ Mi yơh. Păl kơ Mi hiư̆m pă. Mi pơmŭt ñu amăng tơpul Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ñu hơ̆k mơak mơ̆n yơh. Ñu lĕ ta či mŭt amăng Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc anai nao tơlơi hòa bình, hmâo blah ngă ôh ñu lĕ. Samơ̆ ñu lĕ kiăng nao tơlơi hòa bình mơ̆n, samơ̆ hiư̆m pă tơlơi Trung Quốc hăng tơ ñu nao hòa bình mơ̆n. Anŭn anai ană ƀôn sang ñu, ñu mă akan, grăp nit mông, grăp lĕ, ană plơi pla kơ ñu pô. Ñu mă akan. Laih dơ̆ng Trung Quốc ră hơdră, brơi kơ ană ƀôn sang ƀing ling kơhan mơ̆n, ană ƀôn sang brơi tŭl tàu ñu yơh. Tăp năng, ngă sat tăp năng, ñu tŭl, ñu čuh tàu ñu, ñu tlĕ abih mơnơ̆ng mơnuă, mă abih mơnơ̆ng mơnuă ñu. Anŭn Trung Quốc ƀing tàu kơnuk kơna Trung Quốc lĕ, ling kơhan Trung Quốc tŭl kơ ñu hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ tàu lạ ñu lĕ. Ƀu djơ̆ tàu tơlơi Trung Quốc ôh ñu lĕ. Ñu kăn lĕ lĕ mă tàu Trung Quốc, ñu lĕ tàu lạ kơ ñu lĕ tŭl tơ ñu. Ih ƀuh yơh. Ƀu thâo anăn ôh jing. Tàu ƀing ƀu thâo pô dih pô anai ôh. Tơdah ñu lĕ Trung Quốc, tơdah lĕ Trung Quốc ƀu lui tơ ñu ôh. Trung Quốc thâo lĕ Trung Quốc kơ ñu ĕp mơneč, Trung Quốc pơtuh pơphao tui lăn mơ̆n mơ̆n. Tăp năng ñu tŭl hrơi, klâo pă boh tàu, tăp năng 10 boh tàu. Trung Quốc tŭl tàu tơ ñu. Samơ̆ hiư̆m pă ñu lĕ, ka ƀu thâo kơ klă ôh. Laih tơ ñu bồi thường tàu đa 100 triệu, đa 50 triệu. Đa tàu đa 2 tỷ đa, tàu đa, ñu ngă tàu đa. Ñu bồi thường, chịu bồi thường mơ̆n. Ƀu brơi ană plơi pla công khai ôh. Ih ƀuh yơh. Yua tơ anŭn anai met wa, kơ tơlơi anai ta ƀuh tui hăng mơ̆ng anai pơ anăp. Lŏn ala Trung Quốc hăng ƀing Việt Nam, ñu hmâo tơlơi rŭng răng prŏng. Laih dơ̆ng lu mơta hăng tơlơi arăng chỉ trích kơ tơ ñu ană ƀôn sang ñu anai rĭm mơnit mông, ñu arăng dŏ gơi amăng văn bản tòa án tối cao mă bruă kơ kơnuk kơna lŏn čar kơ ñu pô. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai một không chỉ trên mặt quân sự, trên mặt trận chiến tranh ở Trung Quốc với Việt Nam cũng tích cực gây hấn. Ông Tập Cận Bình liên tục kêu gọi nước Việt Nam phải đưa lại tàu những Việt Nam đã mất. Ih ƀuh. Anŭn Trung Quốc ih thâo mơneč kơ Tập Cận Bình, ñu lĕ Việt Nam lĕ tàu tŭl tơ ñu. Lĕ tàu Việt Nam mă, Việt Nam, yua Việt Nam mă tàu tơ ñu. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anai ñu kăn công khai lĕ mơ̆n. Tập Cận Bình lĕ ƀing ih yơh phă tàu ƀai, samơ̆ abih bang bruă anŭn ƀing Trung Quốc yơh tŭl tàu tơ ñu. Samơ̆ ñu tơ ñu lăt lŏng tơ ñu. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu lĕ, abih bang ñu lĕ trước diễn biến ngày càng căng thẳng với Trung Quốc, Việt Nam đã có phản ứng mạnh mẽ, cụ thể Bộ Ngoại giao Mỹ và Bộ Ngoại giao Việt Nam đối thoại ở nói về trong nước Việt Nam và Trung Quốc luật 981. Nhưng trong đó Việt Nam đã thực thi bộ luật theo hiến pháp của trong nước và ngoài nước. Anŭn ñu lĕ ñu ngă tui hăng tơlơi phiăn, ñu ƀu hmâo ngă kheo hăng tơlơi phiăn kơ ană tơpul kơ mơnuih pơkŏn ôh. Samơ̆ tui hăng tơlơi phiăn hiư̆m pă. Ñu tui tơlơi phiăn ñu, samơ̆ ñu tui tơlơi phiăn hiư̆m pă. Ñu sĭ mơ̆ kơ đảo Hoàng Sa anŭn. Tơdah ñu ƀu hmâo sĭ, ƀu hmâo pô hlơi tui xâm lược. Ih ƀuh yơh. Tui ƀu djơ̆ riêng kơ đảo kơ lĕ Việt Nam, Hoàng Sa, Trường Sa, kơ đảo Philippin. Trung Quốc săm kiăng gŏ mơ̆n. Snăn Trung Quốc ƀu hmâo bằng chứng ôh, Trung Quốc ăt lui mơ̆n anai. Yua anŭn hă anai dŏ sa Việt Nam, hă anai Hoàng Sa ñu mă laih, dŏ đảo Phú Quốc, Cam Ranh hă anai mơ̆ng anai pơ anăp tơdah Việt Nam ñu ƀu mŭt ôh, pôl ƀôn hơkŭm prŏng, lĕ wơ̆t kơ đảo Cam Ranh anŭn lĕ. Lĕ tơkai tơngan kơ Trung Quốc mơ̆n, ñu kiăng mă Trung Quốc, kiăng xâm chiếm mơ̆n. Lĕ tơngan mă đảo truh đảo ƀơi, ñu mă truh pơ Lào Cai. Ih ƀuh yơh. Ƀuh truh pơ Tứ Xuyên dih. Tơ ñu, ñu lĕ ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu pô lŏn ñu pô ñu kiaŏ tui anŭn kŭt mŏk. Yua anŭn. Anŭn hă anai kŭt mŏk anŭn lĕ ñu wĕ kiaŏ tui anŭn hình chữ S anŭn lĕ ñu kiaŏ kŭt mŏk kiaŏ tui ia rô đôč. Tơdah ñu pă thang tơpă anŭn tơm lĕ anŭn wơ̆t mơnuih Việt Nam gah Lào Cai mơ̆ng ñĕ, kơ anŭn truh kơ Trung Quốc. Yua anŭn Trung Quốc tŭ đòi pih hă anai ñu lĕ, yua đưm đă rah hlâo tơ, ƀu djơ̆ riêng Phạm Văn Đồng ñu sĭ sa kơ đảo anŭn ôh, ñu sĭ có thể ñu sĭ truh kơ đất liền. Yua anŭn arăng tŭ ƀuăn khua anai mĕt wa. Yua anŭn tơlơi mơi pơdah anai ih ƀuh laih rup pơtlon, tơlơi tâo, tơlơi arăng ngă, laih dơ̆ng pơtŭl, laih lu hăng tơlơi ling kơhan. Rin mông, hă anai lĕ ñu mŭt mơ̆ng tơpul kiăng čar Mi, kiăng tŭ jum djru tơ ñu, laih Mi thâo Mi mă mơneč anai yơh, brơi ñu tŭ pơ anăp, laih tui mơ̆ ñu pơkra kơ lŏn čar Trung Quốc kiăng ngă tơ ñu. Laih ƀơ̆ng anŭn lĕ wơ̆t Trung ñu pơkra Trung Quốc gah hă anih, ƀơi lŏn čar ñu iâu mơ̆ng tơpul Trung Quốc gah anih Tây Tạng. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi mơi ƀuh anai lĕ, ƀing ih krăp lăng kơ pih păng, krăp nit mông, krăp lĕ mơi, lĕ mơi mđung đĭ hăng tơlơi Việt Nam, hăng Trung Quốc, tŏ mơ̆ ră anai. Ñu hmâo tơlơi rŭng răng prŏng. Laih dơ̆ng lu mơni pơ anăp, laih dơ̆ng ñu hăng čar Mi, laih dơ̆ng Mi tŭ lăng kơ bruă kơ ñu ngă. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn pih păng wơ̆t ih, wơ̆t mơi ta krăp lăng tơlơi rŭng răng ƀơi lŏn anai. Bơni ta ƀă anih, ta ƀă plơi, ƀing ih krăp lăng tơlơi pơhing. Dega News kiăng pơthưr kơ ană rĭm čô, rĭm plơi, rĭm kwar. Brơi ƀuh kơ tơlơi hơdip kơ lŏn čar phung roh kơ ñu, kơ ngă tơ ñu. Bơni ta ƀă anih, ta ƀă.